Phai kaham jotono no, joto nai tongnai takhuk bukhuk songno chini bwkhani chati channel o lamsogo. Omono swkang chamung thatimung video khlai nai tongo. Hinkhe muilok bwthai helewi kaina rwglaha hinkhe Asar Sraban mase hathi thang thoya watwi ru ru jora rok hinkhe rwgwi mosorok khlai chamao. Masing hadro hadro rogo muilok bwthai thokmani no juda kwtwi khe hinkhe ta hinkhe Phalgun mas sok phailaha masing si painaiha hinkhe muilok bwthai rok aswk thok thaliya khwichulu chulu hai wngsalaha. Hinkhe jara no kaijak gwnang borok bo haino chamani rok bo dwksala hamba helewi phwrai narwklaha khe ulo chamani bagwi thatwi narwk thogo. Hinkhe jara no kaijak kwrwi ba town no bara tong tongo, omo hai rok bo haino hathini pai phai narwk lai mano. Tak muilok no helewi phwramani nailai sinai. Helemani helebai ha, le omo hai khe patla patla khe, bukur hinkhe khukliya, bukur khukya khe sikram hinkhe tabok satungo rwlai sinai. Aro piyaj phano no phwrangmani hinkhe tin no phwrangma hinkhe daiti rang rok kugo. Silver rok, steel rok, silver manwi, steel manwi bo tahai rok ni sai tin no rwma hinkhe daiti rang rok ta. Le muilok phwrangmani satung kutung. Tin no daiti se rang ma paini khe. Nini chamung thatimung ni video aswk jora tei swkang ni video rogo hahai malai lai phinai. Norok chajagwi tongla hinkhe like, share tei subscribe rok bo khaibai jadi.